Конференцилэн темаез — гурт но кар. Кызьы гуртысь каре вуыса адямилэн улонэз радъяське, маиз воштӥське, маиз уг. Философъёс шуо: кытын адямилык быре, отын быдэс калык быронэ мынэ. Нош адямилык ӵемысь утиське гуртын, инкуазен валче улӥськод ке. Асьмеос улонмес радъякумы санэ басьтоно мифологимес. Мифологияя асьмеос лякыт луыны кулэ. Инкуазез утёно, котькинэн тупатӥськыны, тэрытӥськыны кулэ, ужаса, кырӟаса, вераса, улонлы шумпотыса, муртлы ӟеч лэсьтыны туртыса улыны кулэ. Со кабъёсъя гуртын улыны быгато на ке, карын уг. Карын мукет куронъёс. Со кабъёсты тӥя туала улон. Гуртын туж бадӟым инты басьтэ калыклэн малпанэз, мар шуоз калык. Гуртысь потэм адямилэн йыраз со малпан пичиысеныз арлыдоослэн кылынызы пыӵатэмын. Нош кар улонын дышон понна астэ мукет сямен возьыны дышетсконо. Туала психологъёс юри сыӵе куронъёс пукто, адаптация мед умойгес луоз шуыса, тон кулэ астэ мукетсен возьыны. Не озьы, кызьы ми дышемын ини гуртын возьыны, ведь гурт калык куспын асьмедыз возьыны. А мукетгес, кытын ке ваньзэ тӥяса кошконо, кытын ке кызиськытэк мыноно. Кызьы пусйиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова, история возьматэ: мукет калыкъёсын ӵошатыса удмуртъёс кадь нокин сокем гурт борды биниськемын ӧвӧл. Гуртысь потэм удмурт адями нокызьы кар улонлы дышыны уг быгаты. Соин тэк карын улыса-вылыса но мӧймыса удмурт адями выльысь ас гуртаз бертэ. Та тема туннэ усьтӥськем конференциын одӥг люкетэз гинэ. Петраковской лыдӟонъёс туэ 10-тӥзэ ортчытӥсько. Соос профессорез, философез Анатолий Петраковез буре вайыса радъясько. Нимлыко но егит тодосчиос люкаськемъёсты быдэстэм ужъёсынызы тодмато. Итог конференции луоз журналын гожтэмын. Ми поттӥськом журнал «Наука Удмуртии». Та журнал очень ценится, потому что со зарегистрирован каремын РИНЦ-ын, то есть индекс цитирования со луэ. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ну, если кратко, они создают культуру, которая занимается самопожертвованием.